Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, so lala erzählt. Ist doch grad irgendwo Luft rausgegangen? Vermutlich. Ist das schon vor der Fahrrad? Ach so, Entschuldigung. Ja. So. Ja. 24.12., das war's. Ist jetzt schon. Ist schon. Das haben wir jetzt schon wieder. Das haben wir schon wieder. Ist ja Wahnsinn, wie schnell das wieder alles verging. Ohne Scheiß und vor allem mit dem Adventskalender. Eigentlich müssten wir jedes Jahr, das ganze Jahr, jeden Tag ein Witz. Das wär geil. Das wär gut, ja. Oder? Das wär richtig klasse. Jeden Tag ein Witz. Was war denn dein Lieblingswitz? Ich glaub, deiner, der war unschlagbar, als du heimkamst und freiwillig Den fand ich gut. Alkohol trinkst. Den fand ich sehr gut. Das stimmt, ja. Gut. Ich fand die Nachrichte zwischendrin fand ich gut. Also Harry, das nächste Mal bitte mehr von deinen Nachrichten. Ja, die kamen gut an. Das Feedback war sowieso sehr gut, alles in allem. Ja. Von wem? Auf einen Haufen Leute. Deine Mutter. Und ja, deine Mutter. Meine Mutter auch. Seine. Hat auch gesagt, meine Mutter hat auch gesagt, es wär gut. Sie hat geschmunzelt, hat sie gesagt. Und sogar der SR-Radio. Saarländischer Rundfunk, sogar die Saarländer haben über uns, es war dein Witz, glaub ich, den sie geklaut haben. Aber wir wollen jetzt eigentlich nicht so riese Resümee machen. Nur, es war eine schöne Zeit im Advent. Wir freuen uns, dass wir so lang bei euch im Wohnzimmer oder beim Alex auf der Toilette zu Gast waren und hoffen, dass es genauso kurzweilig für euch war wie für uns. Wir wünschen euch alle ein frohes Fest, einen guten Rutsch ins neue Jahr. Lasst euch reich beschenken, seid lieb zueinander und bleibt gesund. Genießt die Zeit. Und spätestens im April sehen wir uns auf der Bühne wieder. Oh ja. Oh ja. Macht's gut. Macht's gut. Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. E besinnliche Vorweihnachtszeit wünschen euch Alex, Christoph, Harry, Michel und Monchi. Palzrock.de.